Hin thingpana gam le sana khopi chu kipanan abom e, hin tui theng alou. Chu a lungdon kana natna um talou. Gil le cha lungdonna himhim um talou. Lungmitna ka gadot le o anom ding da. Chemasa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu muna dia eihung puitou diu nga jing a um kahi. Hi leiset hi kei dia in det ahipoi. Ka kholjinna mun bou tonsot in hilou. Itia leiset thil thua kei boi ding kahi. O ka tonsot in ding ken sa pan tange. Lungmitna ka gadot le o anom ding da. Chemasa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu muna dia eihung puitou diu nga jing a um kahi. Leiset na lengvai jin musit hijongleng, khutna sah lou in nom vana aum e. Kei jong chu muna dia eihung pui tei ding. Ken hi lei gimna ho imil tang kate. Lungmitna ka gadot le o anom ding da. Chemasa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu muna dia eihung puitou diu nga jing a um kahi. Tun vang leiset houna loupina ho sa, Pakai bou kadei jo thipi ngam dingin. Avaipohna kilou, tonsot tonsotna. Sana le dangka sa in aman. Neisa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu mun a dia ei hung puitou diu nga jing a um kahi. Lungmitna ka gadot le o anom ding da. Chivasa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu mun a dia ei hung puitou diu nga jing a um kahi. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam. Isei bangun program kipatna phat mang nom hon phat hung kilah leu chun phante. Hijongle hiche koma mitsin khoji ni tonauva Pathen program ahi jeh in eihon bol thei kinei pon. U Thongneh hi muntina ana kikhen gamlat tah phat hin adammo aveiset ijakai jong ana kihai het tapon. Tuna idalhah jeng uleh akipona in, ahivangin ima kibol thei tapon, Pathen program ahi. Chuti chu himai intin. Chule insung mi, Churachandpur, Khongsai Inpi, insung mi kivaikhomna khat um jeh chun, ama hi pon pu lou in kagel uvin. Adeh deh in Mamang achapa hi muntina boina jousea kimang. Che jou louna, che louna kimang. Seilhap thei, bollhap thei jousea kingansea. Hinkho genthei tah ahi, hinkho mang khat ahi in. Ama jal in jong akipuna ding in. Ipi jongle tunin, keiho Inpi President pan jong boina khat anei in, ahung thei pon. Keiho jong front line langa um kahiuvin, kahung mo lhai jou pouvin. Kajou teng jongle program khohtah khat kanei kit jeh uvin. Jingkah tha a hi program masanga kahung gal uvin tin. Churachandpur Khongsai Inpi min in phun khat hin khu ving ting hiche chu keiho phat mai jeng tante ti chu achomlam thei pen a kasei nom ahin, loiten pun chan tin ga. Amasapen in, Joy simlhah bang un. Phat patna taona inei peh diu. Pa Sulun, Church Committee Member, ama phat hung la ding ga kou uve. Ngailut le sangpen a eingailu. Tujan kahin nau tuimei tabang neichan, tujingkah khovah pha neimusah uva. Tunia tabang program ho mang thei dinga, tu dinmun chan neipui tah jal un Hallelujah tin namin theng kahin thangvah e. Hepa, tunia nai le gamla hung kikhom ho jouse jong, nang in chulai program ho akichai kahsea vannoi leiset boina ho toh ong lentah neikhen diu nakom katao ahi. Tunia kin a hung kimangcha ding ho jouse nalhachate ho, ama ama panmun cheh a hung pang ding ho jouse jong, kitup tah a Pakai Pathen, kakikhop nau hi Hepa, nang min loupina dinga kakikhendoh kahseuva, nalungsetnan kama neipui ding, chulai mun a Lhagao Theng nangma hung vaihom tin Jesu nang kahin pem in ahi. Keiho jouse le kaphat ho jouse nakhut theng a hung kilhan in, athisan mantam tah lhatdoh hatchungnung pen hung hingpu Jesu min nakoma kataove. Amen. Tun, pute phat, Ludin pute kahin kou ve. Pastor pa hin chule mipi ahin ahung jouse, ka u thong ne ngailu ahung jouse, kajana kangailutna salam kahin pe masan ahi. Tunia hi ka thong ne hi kaniu Lamnei cha ahin, le kaniu Lamnei hi, keiho, kisei hen lang le tuni hi kei dinga ka upa teu, ka u Phaingul te, ama hi, amaho hi ding ahi. Ahinla gal le tol jeh in amaho Pimol dinga cheng ahiuvin, ahung thei tapouvin. Hijeh chun, apute langa neo jo hijongleng keiman hiche pute phat a hi kahung ding hin tin. Hijeh chun ipi hile, pute ho kaphat ahung phat tengle, che le va le ahung hoi tengle, seinom tohnom anei jongle, keiho dinga ka u Pasatin Humnao, seigin ten kisei tauvin tin. Chutengle tuna hi ken kahin seinom hi, kaniu Lamnei apa hi, Pu Manthong ahi, keiho khaila hi kisei hen lang le. Keiho hi insung hi, Pu Lujakhai ahi, Pu Lujapau ahi, Pu Lujapu, Pu Lujasong, Khaijalun, chule Pu Manthong ahi. Hiche hin keiho sunga hin, kapu Lujasong le Khaijalun ama sung hi akihe tapon, amaho hi iti, amaho hin cha le nao anei ti thu akija tapon. Ahin kapu Manthong hin, kaniu Lamjanei anei, ama hin, cha anei in, tua kaniu Lamjanei chate ahile, tua ka u Thongnei te hi ahitai. Ama hi kapu Manthong hin, cha pasal anei talou jeh chun, ama hi, kaniu Lamnei hi kana he uvin, kana he. Ama hi ka u Khaingul in, amaho sangong anei ahin, ka u Khaingul in. Chuchu ahin, hijeh chun, tunia hi ka u, tu dinmun hilai, pute dinmun a hi seigin ding ding ahi, hijeh a kasei banga chu, phat hi gal le tol neite hita jeh uvin, che le va le na thei ahi talou jeh a chu keima kahung ding hin tin, hijeh chun kei jong, keiho jong hi janlhah thu kabol in, janlhah jing a jong chu keiho Sijang langa, lhanga eipo, duty eipo keiho chu sepai hon ahung man uvin. Hiti chu keiho jong jan teng ahile, teng ahile, boina kanei uvin, hiti jong kanei jing, phat hi deilou lang kache le, jep jep ti poi. Hijongle, hi phat hi kan jep un tin, hijeh chun, tunia hi, pu hina a, keiman, ka u, Thongneh te toh keiho kikah hi, kihimona, kilungnopmona imacha kanei pouvin, ama chunga kei Thongneh hi chunga keiho jong kalung alhai uvin, hijeh chun ama hi, houbung ho toh, program nagon u hi, nanghon jong, hibanga chun nachelhahpi thei nadiuva ken jong, kan khai hin tin, chuteng le, hiche a program na, hina banga nachelhahpi thei, thei hon na keiman kan nei tan ti chu, seithei mi jong le, hichena pu hina dinmun a chu, hichena chu kong hon jong tante kasei kei kasei bang le, nei ngaidam. Tuni insung mite phat, amaho hung kilah leu phante. Tunia eingailu a hung khosung mi hi in, kho haosa lang hi anang, nungah gollhang le, Youth Club te hi in, chule, jet le vei a u le nao, eingailu a hung ho jouse le, jat chom chom a kiminvona a KSO ho hi in, KSO headquarter hi anang, Kuki Inpi ana lou le, jat chom chom kan sei lhinglel lou min tin, ahung ho jouse jal in, kakipan Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipana kahin phong e. Tuni, Mang apa, adamlouna hi lha get ahitan, ni mulou hel a insunga lum ahin. Mang in jong amopohna toh kiseimo tah in, aboipi in, hichan hi hung dam ahin. Mang chunga jong, icha hin ama jong le Pathen min in kipa thu kasei in, Pathen kathangvah na ama jeh in. Tuni hin ama jal a ngailutna nei a hung ho jouse jong namel u kahet jou lou jeh a kahou them lou nau um jongle, abona nei ngaidam diuvin, nakom uva ngaidam kathum in ahi. Adeh in ama hung natna hi, kum thum masanga jong chu ana na ahin, lha khat, lha thum hing dia koi u chu tu kum thum chan hi ana hing a, tu chunga hi hung dammo kit ahin. Hichea hin bolthei ima kinei lou vangin, chapang hon jong adei, alunggot chan uva jen ding ati lai uvin ama hi ana che ngap ta hih in, Aizawl langa che ding hi. Hijeh chun ina thei kham kham a ana kijen ahin, Pathen jal in hichanpi hi ahing in, lung nachimset in naoten jong ajen uvin. Ken jong kangaito in, min, hichan lom lom a ichaten jong ngailu tia, ka jong kalou be ding lung nachimset a jen ding kati lai in, kati tabang in kaum thei hih in, kalung ahop in ahile, mipi ho henga jong ngaidam kathum joh in, ahi ding banga kaum thei lou jeh in. Pathen koma Pakai, hitabang natna thoh thoh sangin, ahinkho in kicholdo sah dam kati kom dang in. Abang le damsah in katin Pathen jong hin gel hen lang le jat jat a igel ding ahin. Tuni chan gei in kei jong, lhinglel lheh jong lha get chan kahin jen a Pathen in chan nga jen thei ding le, ama jong lung nachimset a chaten ajen thei ho jal in avel in kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, u le nao hung ho jouse kangaito in. Hibang gal le tol lai tah a, program jat chom chom kibisin lai tah a nangho gelkhohna jal a mi jatpi nahung uva, nakhut keuva jong hung lou uva nahung nangho hi kangaito a le loupi kasah in. Hitabanga Pathen min le tahsa ngailutna a um a, eikhoto uva hung ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Nalahdoh nau a thung lai le naphat man tamtah u neipeh nangho hi Pathen in amimal cheh le na insung cheh uva phatthei naboh uhen ti hi kataona ahi. Achom thei pen a kiti vang hung chom hi nakhoh lheh ji. Ama hi, 1972 kum a November lha kana kichen hon ahin, mi kitah ahin ama hi. Kasuhmil thei lou khat chu tuni mipi le Pathen ma-anga kasei nom khat chu, kei sanga hi mi kitah ahi jeh ahi. Kana ngailut ahin. Aman eingailu in adeh in kanu le kapa michang khat ana hi hon in, lhavai tah a um lai in, ama toh kakichen jeh ahi, ama jal hin kanaote hi neocha cha hin tua, kanao Ngamthang jong hi neocha khat ana hi lai hin. Min inoise lai tah uva, ama hi ina dinpi uva, kapa japi hu a ana panga, athina case chungchang jenga jong ama hi ana ding ahi. Ka inneipui kangaito le, mihing hinan akah le kikina kisao jong le, a value hi kahe cheh cheh na hile, podan kathem kihou hi ve. Mi jinei cheh jong le ama hi Pathen in eipeh mong mong ahi keiho dingin. Kanu kapa dinga mi phachom, kasopite ho hin koukhah doh a, alungdonna chan uva hung pang khat ahi jeh in. Adeh in ama lung chunga jong ama chunga kipa thu kahung phong in ahi. Hitabang jipha kiti le, Pathen tilou pha chu um hih nan hijongle hitabanga khelkhun itah a, kanu le kapa le kanaote ho hin sindoh a kichatna chan u le lhahsamna uva hin vedoh. Ama chunga hin hitabang pasal hi um din jong katahsan ji in, kakipah lheh jengin, ka inneipu chunga hin kipa thu kahin phongin ahi. Abanin, keiho inko umdan hin phong ta dingin a kipat seina ahi. Tunia seilou chu seilou ahitan. Mangneo ahin, apa hi angailu behseh in. Athimo kei in hing la hing thei hih in ahile. Achate hi khat khat a phone a kakihousah a, kalhah ahi ka. Kalhahsah u hin. Aneonu hin alha ngam hih in, alah popo la kap lele in. Ken jong boi nalhah lou le napa hi genthei val ahitai kati le. A-ong jah jah ni khat chu alhadoh na. Mangneo kakou kou vang kakou lut jou hih ven. Apa pun abehseh in Mang hin. Avel lang atou ngam lou ham kahi ven. Apa lha dinga hi boi. Akhumang athoh genthei hui. Ipi nangaito mong mong nada ham kati vang man. Alha hih beh in. Aneopen nu Mumbai a, aneopen ajineinu chun ahin lhah pet ahi ama hi. Ahinkho hung kichai ahi. Hiche akong jong hi ama koma kana seiyin. Kabol thei imacha aumpon nachunga hin. Kanu kanaote ka inko diuva phapen nahin, nang tabang kamu talou ding hin. Hijeh chun nakong jong hoitah a kahin sep ding. Nalhah jong hoitah tah a cement a kahin bol diu ahi kati. Ka inkote hin jeh inte ti dan in kachate hin ajah dan ahi vangin ken amit lou ding hi kahet jeh a chu kasei ahitan. Hiche phat chun aman jong, naboisah hichan a neiboipi jong phajah a ipi nabol ham tia khoh poi, sum langa lungdong hih beh in ken nanga dingin achom beh in kakoi e katin. Keima sum le nai mong mong a kabolpi hi ngailutna present a insung khat kihi jongle umdan chu. Hichun, kakichen kum hon hi, tukum hi kum 51 ahitan. Naovin jong Jubilee ana mu hon nang marriage tabang le min henu loupi tah in, hibanga genthei tah a, in hung kicheng a tah a, Pathen jal a, kapa jong hung hingdoh ahi atin. Ama hi ajah a chan a nom hih beh in. Kathat lel kei phat a hiche gel khu, kakichen hon memorial a kasei ahi. Nom kasa hin chung langa te le. Sister te jong hungin. Sister te jong asin thei mama na ma hi dih tah a sei ding. Mi kinemsah ahin, mi kiletsah lou ahin. Sepai a ana pan lai a, Brigade of the Guard a ana pang ahin ama. Hiche tabang a chu discipline nei tah a tohna jouse a itah tah a ana um hijeh a. Tuni a chapang ho hi mi pha hih jongleng, mi khat soh a lekha simdoh uva hichan gei a hi ama kitahna jal ahi ti hi kahin phondoh ahi. Tuhin naote service nei aumlou vangin Pathen jal in numei ho jong, lekha kisimdoh uvin, pasal teni jong mi chotpha behseh nau ahin, khat pa hin Bible asimin, khat Mangneo hi, mi ho lungdonna khat a sottol le beh na pang thei ahile, hiche ho jal jong Pathen kathangvah ahi. Chule achom lamin kisei tan tin, tunung tuban jongle, nahon, ama ngailu ho jouse, pon hin choi loi na um uvin, adip dam loi neh thei jat chom chom hin choi a, hung ho. Achom cheh le achang cheh in kipa thu kasei jou hih in. Adammo sungse a, thil choi toh kop a hung ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Chule, tuni hin, naote in henu keiho um hih jongleng atin, enkong kahin sei u hi, ama a dinga, ajona golvah ahitah jeh in, na in vaisanga tui naneh ding um nama jongle, tuni hin ama ngailu jouse in, en kam heilou a chelou a, vahsetna naneh cheh diuva tia. I khomi hen nang apa ma hen alamkai ho hin nang koi jongle chun. Nadumo lom lom le lhang khat beh na dingin kidu hin nang. Kam heilou a chelou dingin mipi jouse nabon uvin kahin tem uve. Chiljang kam phat a kasei hipon atahbeh a kasei ahi. Ama dinga chikhel um talou hin nei ngailut uva le en nelou a chelou dingin tin achaina kahin sei ahi. Kakipah e, abana ding ho jong um jeh in phat kichim in kasei khel um le ngaidam uvin nang kasei kha um le aboncha in eiho jouse a ding jong Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e. Kaloi kabon ho lah jing a jong Mangboi thusei nathem e ti. Kapa koma Pathen khoa kathusei ni. Kagel le kageldoh thei mong mong hi. kanun jong ahin sei ta. Kapa hi athoh lal mama jingin, hijeh chun, boi hung lhah in ache ding ati. Midang in apate alhah ho, ka oimo na ahipon. Kagel in kahile, kapa iti kalha mong mong ding kati. Kanun asei in, ka u ten phone ahin bol uvin. Boi nang napa, hepan nalungset ahi jeh in, lha in che ding ahi ati. Kei lhah jeh a hung che maithei, kei lhah lou jeh a hung che, hiche jong chun, pupon tin jongle. Iti kapa chu, kalhah ding ham ti chu ahi. Hichun, jani chan gei chun eijol uvin. Keima lunghem toh. Akham kham in, Moreh lang aboi in ahile, call eibol uvin, ajat jat asei uvin. Ipi kati diu ham pi ti ka, hitia chu, kalheito lele ka in, kapa tan jong kahepoi. Ahinla, tunin kagel in kahile. Keima, ima hilou, insung jong. Society hin nang insung khosung a hijongle, kapanlah nau lhomchan kagel in, ahinla. Tuni khun hung hon vang. Keima insung contribution toh kitoh lou, khop hel in, mi hijat pi in. Nei hung oppeh uva, nei lunghempi ho, kavet a kahile. Dindoh lou ding nom kasah lou jeh a chu kahung din ahi. Tuni khu hin, adang jong kasei nom pon. Mi thi nikho le mi houlim akingai jin, amo ache jin hinlah tunin. Khangthah khanglui hin tin, anu apa nei nalai uva. Tunin keima tah in katu hin kagel a kahile. Kei hin kajoh kham kham a, kabol ham, kajen ham kati lai in jong. Tunin kapa che hin, kajen lou dan ho kakigel doh in hichen. Kakisih dan ho kagel doh in ahile. Tuni kho a apa hing nalai, apa dam nalai ho in. Hiche kei dinmun, nahung din masang u hin. Thilpha tamtah, inu ipa ngailut ding hin hatah in panlau hite. Ti chu kahin tep nom ahin, civil society lampang a jong Kuki Inpi hin tin, student lam hin tin, ajat jat ahung in, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Tuni kho in, kasopi ho jouse mun chom chom a aum in, alenpen nu Mumbai a um in, abana nu US a um in, abana pa hi Bible sim ahi in, Bangalore a um in, kei kahi in, kanaonu Mumbai a um in, kei vang chun ahile, phat le nikho ahi thei talou jeh a chu kei, mi jouse mo hin punang kate keima in, mi jouse hin bol ing kate, tia kasei ahi. Hinla, ka insung mipite jouse thakhel a tunia kasei nom hi, kapan eidalha tauvin. Ahin sunga, ahilou le, adam lai sungse, adam lai a, nalunghan nau atoh kha hin tin, asei khel, asah khel, aum ahile, lungset tah in ngaidam uvin tin ama dingin ngaidam kahin thumpi in, kahet louva, ahilou le, kapa hin, bat anei ham, ahilou le, toh bulhing lou anei a hijongle, keima in, Pathen panpina in, toh bulhing tei ding, go ing kating, iphat lam lou hel a isei ding uvin, kahin hetsah in. Sei ding atam in. Miho adindoh phat le, kadindoh le, imacha sei ding kanei ji, amang ji e ati. Hiche tabang, kadindoh a thil sei ding jouse amanna masat pen hi tuni hi ahi. Hichun ipi hijongle, abi abi chan hin sei thei hih jongle, tuni kahung dindoh lona pen hi. Ahung jouse chunga kipa thu kaphong in, ahung theilou ho jouse, wish in bol a, condolence message in thot ho jouse chunga jong kakipana, eilunghempina chung uva, eingailutna nau chunga kakipana kahin phon nom jeh a hung ding kahi in, keima in kasei sungse a, kasei khel aum ahile, nei ngaidam uvin, hichan seitante, kakipah e. Muntin, gamtin a hi kithethangte kahi u chu pate ho jong. District, Tengnoupal, Chandel, Kangpokpi, mun chom chom a um jin gal tol lai koima in dal thei tapoi. Kei jong galjam kahi. Ka galjam man chu in to dan le, pate ho, insung mi ho. Khela chu, houlim lou theilou dinmun, mipi lhing khat ahi tah jeh chun pate hon jong, keiho hung hi jongle, nangin ana houlim, ti ahi jeh chun. Chomcha jong la ho, hin sei kati mama ahin kanu hi. Kapa chungchang thu chu, lungna chimna chu umlou ahi, jongle, ahoulim gel hon, alhingsetna lah ding. Naote ho mun chom chom um jeh u chun, amaho umna mun uva, insung, khosung, houbung in kitup tah a, ajan lhah a kona imu louva, kho a pi ho, ahet u amaho jong kipah uvin, alung umong in, pa thi nu thi chu hoiya kipah ding ham jongle, khomite hon, na thilpha bolna ho jal in, mun chom chom um, naote cha, sopi unao, pate jouse jong alunglhai uvin, kipa thu amaho jouse khel a kahin sei ahi. Kei jong hi tumseina hilouvin, mipi lhing khat athi tengle, amate khotol, chutengle ahung chennau le amin u, apu min pa min hi alheh uva tehse u. Hia chu lampi thupi a ana lhah. Tulai khang in Christian ihi tah in hiche chu koi jousen jong abol tapon, ahin kavet le, hiche chonnau lah a hi bol ding alom hoi sel hoi pen khat in kahen. Ahijongle tuni hin hiche chu pate ho, chutengle u le nao koi jouse, asei thei ding le abol thei ding ho ajao lou jeh chun, hiche thupi lapi a chu kahin lhah lou ding ti hepa. Kahin lhahna ding hi, nahung pena kona nahinkho man chanchin hi, agom lam in lekha peh a kahin sundoh, houbung ten ahin sundoh tauvin. Chutengle, nang khankho thu a hi tampi sei ding um lah ahi. Tunia hi suhlhap ding nuijat um tah khat jong hintin, nalungnatna khat jong hintin, ahiloule nang khat a jong gel tapon nate. U le nao, pi le pu, tunia hi kasuhtheng nom khat ahi. Khongsai sunga alhung lim le alhang um chu akhongsai ahi. Kanu le kapa hi ahung kichen hin, ipi ham, tehse ho ihet u chu ahi. Tehse ho hi kichenna khat anei, chaten ahung jinei tengule, lung-oi lou khat hi nei kei tabang akhang nuiya um khat. Koi jouse chu hi. Hijeh chun amani ahung kichen hi athusim a hi, ei achate chun kihelou ahi. Athusim chu hung kija ahi. Ahung kichen lhon le, kapi le kapu hin, Pu Jamtong, kapu chu Pu Jamtong, Pu Jamtong kapi. Pi Lamnei. Akoi pen chu nade ipi asei lhon ham. Kanu hin agenthei kei. Tuna hi, henu nang nalunghan ho chu. Kapa jong che tan, nang jong nahinkho hi achom na um ahitan. Nalungdam ngai. Hijeh chun ma khat veivei le, khongsai ho mong mong ati jin. Ipi a khongsai ho mong mong ti ham tile, ana lungdam lou kei. Chuna apa toh ahung kichen a hi. Chomkhat hin asuhgenthei khau. Adeimo jeh u jong hiponte. Chongmo in kile le. Ti ham khat lunggel a chongmo hilou jong lunghang jong maithei. Hia chu ama hin lungdam theilou te hin tunin kapa hin eidalhah diu ta. Nalungdam ngai tu kal khongsai ho mong mong nati talou te. Ahi chu lhung dem lang um khongsai ho hi. Chuchu khat hin. Noina dinga hung kan sei hin. Ama alung kilhap theina dinga. Kei jong hi, lhang um sunga chu Selleng kapu. Selleng hi abulpi pen hi ati. Kakho masapen hi Saikho kiti. Tun Saikul gam a Kangpokpi district a kho. Saikhuma chu kasah. Kei hi Kahung kikhen nau tu pate khang chan a hin sum khang li khang nga tabang kahung kikhen. Keihon inpi kanga dan. Kathusim uva hin, khang khat khang khat le mi hat khat akisem in tin kapute ho. Pate ho khang a hin, tunia idalha pau jong hin, kapa Seithang chun, ama chun asei le, Dalal boipa hi. Ahat chun napa thong nei jo, kei sang hat nei. Ama khu, tua kanun, kum 50 lhinna, Pathen koma kipa thu seina maicham sem ni tin, ajachat kei, ajachat lou ni ajachat iti tabang, ama hi ipi ham khat a, mi lah a hi ikhat be lou tabang khu um ji ahi bouve, kei hi kajum mo jep in le, kei sang hat bou inte ti. Tuna ida, isol lou ding pau. Chu kasei pen hi kakhanggui uva hin. Pute pate thusim chu khatvei khatvei le khang khat khang khat le mi hat ana sem e ti chu ana sei. Seithang Khongsai, Seithang mi hat pa tiu chu ama ten. Pen kahet, pen khat a kahet e. Khatvei pen kop ama masa jo. Hilou me nu. Pen kop hilou. Anao jo a hat pa e ama. Pate ho alen thin. Pate ho hi alen, ke alen thei ti le, aneo lang ho alen ti hi. Pa Seithang chan gei hi len uvin, anoi lang ho pasal gei hi, anoi lang ho alen jong kahe be. Kasei doh nom chu khang khat khang khat le Pathen thilpeh ahi, kagui uva ahi, mi hat khat kisem peh ti chu kaga sei doh nom, Pathen loupina ding. Hijeh chun, tuhin, tuni hin, phat le nidan toh kitup ahi thusei angai jeh chun. Kasei nom tampi hi aum in khanggui thu. Tunia hi kei sanga hi, ama insung bou khat kahi vang uvin, asei ding pen hi Palengjang chate ho khat jong hi. Molnom a cheng. Bou bou a chu kakikhen nau ahi. Amaho hi Palengjang te toh amaho hi khang khat sunga um nalai. Keiho hi le khang li khang nga hung kikhen kahi ta. Tunia hi kei jong hin, kana gel gel khat chu. Tuni ahung lhung ding hi kavet le, kalungkham ahi. Mamang khulanga Kuki Inpi lama umlou le thei lou. Isia che le. Hilanga kanu achangsa mani man umpi ding mi hol titi le. Manu mong mong lou. Ijou teng le nin jum sukha diu hi, nachangsa nangni bou nom ma jou teng le, ikhat khat le, Mamang te be kou lha nalai um uvin, ti la Mamang jong chu ina um thei, um man lou. In Pathen loupi dinga kakipana pen ta chu. Mamang jong apui lheh vangin, ama um pet in, mounu um pet in, insung mi kikim til hi jong le, kapa eidalhau jan a tuni makhai ti vel hi. Hichun kajum hi uvin, chujong Pathen in eimalkhu nau le eiumpi nau khan kahen. Achaina kei a chun, kei jong hin thi nia houlim tam hi ken jong kangaida, kadeilou khat chu ahi. Ahin akhang hi Kuki Inpi le level a isei diu ham, KSO level a iti diu ham. Hiche khang level khat a hi thi ding dan, kichen ding dan ho hi akisei to masanga hi kichesa a kakoi thip thei jong hilou khat ahi a chu. Akisei jing gam tin kisei doh ding. Pastor pa toh kin thempuna kin akibol a, in nei tel lou thei lou khat ahoulim le. Kin hi jo le aphai, kichen jong chu bol phai. Chapa phung lhanga, kho lhanga houlim hi angai ho din jong hai, ti hi kadinna khat ahi. Ahivanga chu alhangpi a chu akingahna khat ding, ahoina khat akisem lou laisea chu ijui jui jeng diu. Hijeh a kanun asei bangin, tui le, tui han tam le, pa lungset ama lhahna an koma, insung miten an vui lou hi. Jing an tobang dinga kigong ahin, hia chu, anu na sei ba la. Koimacha an na lou a, na kile lou diu, ama lhah nau ahi. Ka seinom tampi um jongle chan chu sei katin, seikhel ho nei ngaidam un lang, kan jong. Tuni hi kan lhah u hi, na dam sunga na lung na chim louna tampi um jongle, leiset ni chamkim louna mun hi, nangma na na masat le tan, na lha, na gao umna le, nin gal dot un lang nin taopi un, ti hi ka seinom ahi, ka kin boi. Tuhin, Khongsai student ho phat la pe u te. Abana din VA te na kigo hen lang, Pa LB Jangkholam. Na kigo pi la pan te. Tunin, vangset umtah in, ka it tah u, ka pa uvin, ei dalhah nikho hin, Khongsai Student Organization Churachandpur min in jong, ka homtho nau le, ka it nau, vetsahna in, pon ka khu nom uvin, Mangboi Jamkhomang hi Khongsai Student Organization Churachandpur a dinga hi President apoh jing lai ahin, hijeh hin ngailut le homthona hi keiho jouse a jong um e ti hi vetsahna a thu tamtah kisei hih jongle, ka ngailut nau chule ka it nau vetsahna hi pon ka hin khu diu hin tin, tuin ka loipa hung in tin pon ka hin khu le keiho phat hichan chu hiding ahi ti ka kipah e. Abana, KSO General Headquarter hung kilah jom ngal le, pante. Tu chunga ka loipa, ka jolpa Jamkhomang pan i dalhah nau hi, ama achanga apa hilou a, KSO simlaite pa danin ka lauvin, kei jong hi ahin, chule ka lunghemnau nasatah in ka phongdoh uvin. Tuchung chuna, pa hi, an dammo lai in jong chun vel ni vel thum a kichen ahile. Adeh in ka loi adang insung mi chu achom in ka koi in. Ka loipa Jamkhomang le aloinu jong ajen dan ka vet le, ka nu jong lunglhai intin, ka pa jong lunglhai inte ti hi ka seidoh nom in. Tuchung chuna, ka pa hi chomkhat hi kum ni kum thum tong hi dam hen lang hile. Ka loipa headquarter a hung jao a, anatoh thilbol ho, akipa ding dan ka gel jongle. Anommo kasan tua hita dalhah hi. Ipi nai le, KSO headquarter ten jong, ka lunghemnau, nommo kasah nau, kan phongdoh uvin chung chuna KSO, keihon jong, vice pan, simten, phone in khun tin, chuchu keiho phat tante. Tun, VA te phat in tin Pa LB Jangkholam, Vice Chairman aman phat in kila in tin amaho jou le, Houbung ho, Pa L Thongam, Houbung Secretary in kibutpi ding ahi sa ve. Misin khojin ni hijongle, phatecha a aum talou pa, LH Thongneh lungdamsa, i up thei jeh uvin, masatah in Pa Pathen thangvahna kahin pe in, anina a, tunia, Pa LH Thongneh ngailu a, ahilou insung mite ho ngailu a, hung kalsong ho jouse, mipi jouse, khosung VA, thakhel in nabonchauvin jana salam chibai kahin bol uve. Phat aum thou nalai in, tuni hin vangset umtah kiti le, khosunga program ni hung kisuto ahin, khat hi alangkhat a, houbung program, houbung gon ahin, tua pa hile, eiho program hitalou, Pathen program ahi jeh in alou theilou ahin, jani in nilhah lam pung 3 vel in Pa LH Thongneh aum tapoi ti akijah chun apat pat in houbung ho le VA hon kihoukhom in program hi ani ni a chelhah, phatah a chelhahna dingin kihoukhom in. Meeting khat chun seile tulai gal lai boi lai a, ajan jan a vuidoh mo ham ti jong um intin. Ahin, akigel in ama hi, khosunga dinga jong, mi mantam khat, mipa lhingset khat jong ahin. Hichun janin khomipi hon akijan toupi in alungdamsah. Tu jingkah hin program pung 9 a pat ding tin ana kigongin. Hiche kichai chai le, moulhahna khat sahlanga khu pung 11 a dia kigong chu pung 1 a kibochunin, sahlanga mou baro le moulhahna um kit ding ahin, ipi hijongle tuni hin vangset ni ho hi eiho program ahilou jeh in, ahithei dan dan a chu program hi aphalna thei a bol diu ahi mai in. Kou Thongneh hi kin he u kati. Thusim a hung sei mu, 1984 la hung chen lut hi. Songgel kho a dinga acheng masa loi a sim thei khat ahi. Akhosat ho ana cheng masa ho bana loi ahi. 84 la chu ei jong chapang cha kihi nalai ahi. Hia la le mang jal ta e, ahinla neo thum ma kana het chu ama hi Songgel a hin milen jong ka um be pouvin, ama hung lhun hi keiho kho a dinga chu kithangat um mama ahi. Min Songgel te aneo ve ati thei talou kha. An Songgel te aneo ve atiu le, Pa Thongneh khu ve uvin kiti a kisotpi mama ahi. Hilai ka u ta in sahna compound a khun in neo khat ana kisah uvin. In mun jong ana nei pouvin. Ka ngaito na hile, tuni hin athusim chu ivet le, Tingjang a pat abana Houta a hung lut, abana hilai Songgel hung lut. Ihet ma bang uvin, Tingjang chu Naga gal in amang tai, ti kaja in, abanin tu Meitei gal in Houta, hitin aboi kit in. Ka ngaito na hile, Pathen in ahin mapui dan hi kageldoh in. Hichea hin Pathen chu akhatna a ahin mapui u ahin abana, ka u nu, ka u Lamhing hi kapahcha mama jeng e. Apha ma phal jeh in, tunia Houta ana cheng cheng u le, Songgel a hi refugee a hung um mai thei u ahin, ahinla ama phalna jal in Songgel a ahin polut in ahile, a in family ho jouse tuni hin phatecha in thi ni jongle alung iop thei uvin. Tin ka u Lamhing jong kapahcha mama jeng in. Khosunga ama hi ijou a thusim a imu bang in, PA hihen lang, houbung lang lang le pan ala in adin, PA lang toh kisai in ama hi panmun keiho neo lai kiti le, kapa ho phat lai chun panmun poimo tahtah tampi ana toh in, abon in kakisei jou pon in tuni hin khosunga dinga mi mantam ahi in. Ami hina hi, mi nom kiti ho khu ahi. Ama koma eima le lungkhamna mong mong umlou mi khat ahi. Mi lung, ipi ham, lunggim tah ham khat, lunghang tah ham khat ham jongle aman ima lou thei khat asei a le, hitia chu kinui jeng thei khat mi ahi. Thongneh ho um mama jeng in. Hijeh hin, tuni hin adam lai, ahat lai ti ding ham, khankho ho in hung gel le, lhasetna ding hung tam in. Anjou in, achapa Mamang ahung kiha emotional thim in. Ka u Lamhing chu kapahcha lheh jeng in ahin, ama hin. Ka u Lamhing hin ahing lai a pul hetna dong tu sot behseh jeh a ama hin tunia hi athoh dan athip hi kana pahcha mama jeng in. Tuni hin ipi hijongle ken jong kum 3 kum 4 masanga anatna ahung kisei chun, hichea chu akichai le dinga ana kikoi ahitai. Kum hiti chan adam a. Chujou in ahung thah haldoh kit in, khosung lah jong hung vah le kit in le, mi jousen akikipapi mama in. Ahile tu chunga hung nat lhu hin, adamdoh lou ding hi atamjon akihetan ahile, kei ngel jong kha kache in. Ahipoi, ama jong genthei na hon agenthei. Alha thei thei in phatechan lhadoh jeng ve. Mihing khatvei kithi cheh ding ahi, ti chan gei hin jong kana sei in, ajeh chu ngailut louna hipon, anat thoh gim ho chu ivet le, avet hah lheh jeng in. Tuni hin, adeh in, insung mi ho, aji ahin, achate ahin, chate lah amoute ho ahin, chate lah jong Mamang bou um in, adang ho hi, Pathen phattheibohna jeh a mun chom a um ahi jeh uvin, alangkhat a umlou jong akhoh poi kiti le Pathen phattheibohna jeh a mun chom chom a umlou ahi uvin, Mamang in ima jouse phaltah in abol in, janin jong DA hon hetsah in, tichun phat ahung kiche in. Tunin asopi ho jong hi tampi aumin, mipi ho jong hi, khosung min jong kihelou hin, ahung um khah uva ahile, Pa Paohou, Pa Lengpao, Pa Lengkam, Pa Seithang, Pa Thangsei kiti ho hi khat beh hung an. Khat cha hung lou na. Jongle mun chom chom chenna, Assam gam a cheng, Chandel gam a cheng, ngana hi jeh uvin khat cha um poi. Chate lah a hin in jong sei tauvin, atahpen nu Neikhochen hi ahile, keiho insung khat cheh jongle, kanaopau Salem toh kicheng ahin, amani jong Bombay a natoh jeh in aum uvin, nikum chun amahon jong in langa ahung doh uvin, phatecha lhahna abol u ahitan, athi phat le lang thim jou talou ding tin amahon jong phatecha in ahung lha uvin adammo lai in, chuchu ahin, Neikim hile isei bang in, tua hi USA a natohna nei a um ahin, ama jong insung a dinga akulna jouse, apoimo jouse apang ahi. Tongkhogen jong hi kipah tah ahin, tuchan gei gollhang jongle ama hin Pathen thu jal a, tu chunga jong hi dalhah lou ding, apa dammo chu dalhah ding chu nom lou ahin, ahinla alou thei lou, ajilna aphat le ahun akipel thei hi jeh a chu ana che ahin. Phanunnem hi Jenny itin tampin akihe in, mu nom a, Pa John Boy, tua ONGC nalai lang toh nahin het hilou le, ama toh kicheng hin, gam chom a um ahi. Hin tun hin iga gel a chun, insung mi asopi unau, hilai min chung ho jong hi umlou ngan, umlou ngan ahile chun, itiham khat gel dinga chu, ama lhasetna thei dinga jong igel mai thei u ahinla, ama hin hiche lang chun la pon tin, ima jouse ahet, ahet them a ama jong athoh gim lai a jong, hinglai puldou kiti ngel a hi, aji achate hin khosung min jong ahinglai a pul kidou ngan ahitan, tuni hin insung mi hon jong adeh in lhasetna ding ngin la pou hitin, Pathen in ama hin nom a kichol sah ahi. Kei hin kum 70 lah bep ding ham ta, amel hi michul lou hi jeh in, 70 lah bep hi ding ham ta kana gel le, kagel sang in ana tah in, kum 80 running dan ana hitan. Hijeh a chu mihem kum sim a jong iga gel le, akum a chu tu jong nei ahitan, tichun mihem kum sim a Bible thusei dungjui a chu athi phat jong hitai ti thei khat chun aum in, hijeh chun hichea jong hi insung mi ho kilhamon diu jong kadei in, BA le MSYC hin mithi ni le alhangpi in bol ding toh ding ho, khosung mi hile hitia bol ding, khopa mi hile hitia bol ding ti hi aum soh kei in, chudungjui chun jania pat in Youth Club lang hon jong nasatah in pan la in, BA langa kitoh khompi hon jong pan ala in, ahinla eiho khu hi tuni hi mi lah a hijongle neokhat kahin sei nom chu, ajan hah ding hi hoitah a ihah uva le chun bank hi, khu hi ni a kihom u hin, 150 nga beh hi phah diu ahi in. Ahinla jan hah chun mi 100 jong lhinglou ihiuvin, 70, 80 lah bep jan hah ahi in. Hiche hi chun, hiche jong hi khomi hon phatah in gel u hitin, ningkum chun gal le tol hung kipat doh ahile, khat ikingai thei uvin, tukum vang hi eithei chan a, khosung mi hon jong vangset ni a jan hah na ding um a le, hiche hi i neglect lou diu, BA lang in jong phatecha hung kivesui ding ahi, ti jong hi kan seinom ahi in, tuni hin tampi seinom um jongle, kasei bang in, abana program khat in idal phat nalai u hijeh in, kasei thei chan chu hichan chu hintin, insung mi ho lhamonna thei ding, ahilouleh ipi ham lungmonna ding, BA lang in jong ima kabol thei um poi, VA langa kona reception akibolpeh in, kai le non akibol in, angaina hin anchang hapbeh ni akipe in, Youth Club langin, lhan lang aboipi in, tuni hin, adeh in, jan khovah keiya lhan boipi mistri ho loi ahin, Youth Club ho ahin. Nangho jouse chunga jong, VA thakhe le kipa thu kahin sei in, reception a jong, reception jong akibolpi in. Chuchu VA langa kona kipanna ahin. Ipi hijongle khosung mi hon, hitobang nikho le hin, koima, ipi ham, kei kom lou le, hithei lou ahi tia, igel cheh uva, adeh in, nidanga kana sei jin, jan ha chu thukhat ahitan, jingkah kho hung vah lhah lhah le khun, ajan ha ho khu kilhah ong ji hi, kho vah lhah a kipat, jingkah kah khu, hiche kah khu, a innei te, achang seh in atamjo tobang hin, a innei te ngan chang tobang khu, idalha ji uvin ahile, chu hin mo, mo kasa in, Khomi ho komang kana sei jing ahin. Ajan ha lou ho hin tom ngai han khat su hitin, jingkah khovah, masang khovah lhah lhah ahilou le khun. Ti vel khun ahithei chan in, adeh minu mipa ha, khanglai lang ho ahile, ajan ha toh, ipi ham aboi nau atam in. Minu mipa ho hin hiche khohsah ute ti hi, tunia avel a kahin phot kit ahin. Sei dinga kilom kasei lou le kihethem utin, kasei lom lou le, Pathen in eingaidam un tin, hichan chu VA te langa kona phat kahin man thei tan te kipah e. Tun, houbung ho phat le tun, Tunia, hiche inneipa, Pa LS Thongneh Khongsai in, eidalhahna chung uva, insung mite lhamon le lungmon, chule ama ngailu a hung khom ho, abonchauvin mipite ho, M Songgel ECA houbung minin ken jong lemna salam kahin peuve. Tujingkah hi program dang dang chun hitabang hin ina mang ji pouvin. Tuni program mun dang houbung in program bonsa khat ana kinei jeh hin, tujingkah majep min hichelang program hi ina jah u ahi, ina kiman u ahi ti pa hi lamkai ho ahin phong tauvin. Gel phah lou le ginchat phah lou helin pa, i pau in janhi nikho nilhah lang pung 3 in angailut insung mite, chule houbung khosung mite ho ina dalha tauvin. Jan khovah keijin ama ngailutna, ale insung mite lungmong lhamonpi kikhom uvin, tujingkah chan geijin boina hahsatna dang umlouvin Pathen in nikho le phat ho ama lem thei ding le ama lhahdoh thei dingin, phat tuchan gei eipui uvin. Tunin hiche insunga houbung Pakai lenggam a toh khompi ngailut umtah le homtho umtah hiche insunga i pau in eidalhah nau chunga hin houbung in jong houbung sunga pa mantam tah, tahsa lama hung kisonpi thei tah, lhagao lama jong houbung sunga nasatah a adam lai phat nei lai a, pan ana lah tah insung khat ahiuvin, kum 2015, 16 lah a pat chun, houbung Church Committee member, hiche masang chun houbung sunga panmun chom chom anei jongle Church Committee member a houbung sunga hung kitong khom in, phat kum ichan ham khat hung kitoh khom nung hin, tahsa damlouna hin nejin, RIMS a, phat sot thimpi kijen in aumin. Chun houbung sunga jong tohkhompi khat hina in, committee lamkai hon gari ni seh in ama aga, Pathen henga taopina, chule ama vilna aga kinei jin. Chun houbung mite hin jong, taona in ana kigel jingin ana kinga, taokop jingin. Ahung damdoh danin aumtan, ama jong kihol lal tah le, ahilou le, damjou lou dinga ana kigel, insung miten jong ana gel u. Hijongle, iginchat khel uvin Pathen in, taona ho le lou le ai ho, ahin mangcha in, phat sot tah, adam danin hinkho ahin mangin, tukum May boi hung kipat til in jong, khosung, chule insunga, ahile houbung sunga, vah le jou le kimangcha jou in aum jing nalai in, phat chomkhat jouvin dammo in vahdoh jou louvin ahung um in, houbung miten taona ana kigeldoh jing in, houbung lamkai hon jong in a jong, hitichun ama tilkhouna lhamonna, achule vilna aga kinei jin, ibol thei thei, ama chunga, insung mite chunga hin pan ana kilah in, Pathen in itaona ho, ipanna ho jouse jal in tuni chan geiya adam hinkho jong ana be hintin, tuni in aleiset hinkho Pathen in atep chu ana hitan tin, kho le houbung eidalha tauvin, tunin houbung jong akingai, akigel in, kho akisah in, akilhalal mama jing in. Hijeh chun amaho insung hi houbung sunga dinga jong tohkhompi deium tah ahiuvin, vetton um tah jong ahiuvin. Thilpehna langa jong, natoh thilbolna langa jong houbung sunga vetton um tah le pachat um tah insung khat jong ahiuvin. Adehset in missionary natohna langa hiche insung hi houbung sunga dinga kumseh le akhatna a pang jing, missionary box a lakh 2 lakh 3 chunglang kholdoh jing kei insung ahiuvin. Hichun houbung in jong gamsunga dingin kithangatpi um tah, Pakai lenggam a tohkhomna a vetton um tah le kitilkhouna tah a kinei insung khat ahiuvin. Chule ama hi mipa tahsa langa jong, cha le nao insung ji le cha phatecha a huitup le vetup, pa nunnem tah le pa phatah, mi hinkho, khosunga jong, houbung sunga jong, miho hethem tah pa khat ahin, hichun tahsa lang tah jong eiding ipate khat hijongle, pate gol khat hijongle, loi le gol khat na eitong kihou thei mi, hita chu mite ho dinga hi, ama koma i um a le, lungmon um, kipa um, lhamon um, lunglet um khat, mipa atahsa a jong lungmon um, tahsa langa jong, lhagao langa jong, chule miho dinga hung kitilkhouna thei tah a, mi lhamon thei khat ahina chunga tunin, houbung in ama chunga, ahin lai, adam sunga, houbung sunga panlahna ho jouse akigeldoh jingin, tunin insung mite jong, paun eidalha ta jongle, houbung sunga dinga, nasatah a, na panlahna ho pan la jing dingin jong, houbung in temna le, ahilou le, tilkhouna kahin nei kit uve. Insung mite, Pathen in lungmong lhamong in umpi intin, pa a eidalha ta jongle, hiche insunga Pathen phattheibohna, vangbohna thah thah toh, insung mite Pathen in eipui jing tahen ti, houbung mite a konin, deisahna thu kahin phon toh kilhonin, hiche houbung in, houbung sunga thina manna, insunga lhilun, mitsin khojin ni le, houbung hina a, kingailutna thilpeh envelope khat hi, insung mite, adehset in anu, inneipi nu, Lamheng in, houbung upa T. Simon in, hiche pehdohna neipeh uvin tin, dangka 20,000 hi, M. Songgel, ECA houbung in, insung pau lung chunga ngailut vetsahna a envelope khat kahin peh u hi, keiho phat achaina hung hin tin, chutoh lhonin houbung sunga houbung nute ho a konin alung pon puna jong nei uvin tin, chu houbung phat achaina hung hitan te. Lhahdohna. In muna kona lhahdohna. Pa Nongjang hita hin. Lhan muna vuilimna kin. Area pastor hita hin. Tiang le lhan muna kona lai hung lhun kit tha na le. Vailhun an kong taona. Pa Kamkholun member church committee hita hin. Nilhah program hi lhamonna thu hi seipeh diu. Upa T. Simon, PYD chairman, ama nilhah phat lhamonna thu hi seipeh diu hi. Tun lhahdohna kin ei tohpeh diu. Upa Nongjang in kin hung kilah in tin atop chana. Ama hung kilah tan pante. Tina chung hijongle, i pau lungdamsa lhadoh thei dinga, pha ipeu. Masan Pathen thangvah in um hen lang. Aphatna thu ho tamtah sei tauvin. Pathen thu a chang khat chang ni gasei doh masang uvin. U le nao te ho jouse, tulai hi, na o nam e tia le koiman ka ong e hi nge ti hi um be lou ahin. Kin khat na che ding, kin khat dal ding ti chu jan khat um ding ahi. Ahi jong le, phat sot lou man diu ahi jeh chun, Pakai mina ngailut tah a, hung a, hung ngal, ngal vai le, William na le, langa lhan, in langa, in muna taokhomna chana pang dingin jong, nu le pa te ho, miti ho jouse, Pakai minin temna kahin nei in ahi. Lekha chu ve le hon ihet diu ahin, imu soh kei uvin. I pau hi Pathen in phatthei abohna a lekha chunga chu kihe tan. Mipa khat hin, ka chate Pathen in phatthei abohna dingin ka tao, ka taovin ahile, Pathen in phatthei eiboh tahtah phat in tun khatcha toh ka chengkhom tapoi, ati e, ti hi ana kija in. Hiche tobanga hi tunia i pau hi Pathen phatthei boh jal a chate hi mun choma um thei ahin. Achapa khat jong, achapa pasal atahpen jong Bible sim ahin, ka gasei nom chu adang ahipon. Eiho akoma um ho, akoma um ahitan. Thu khat ahin. Gal a pat na, hiche tobang thu het hi nom lou ahin. Koi jouse a dia hah ahin. Hiche jeh a hi, amaho dinga jong hi, taona hi imanpi diu hi poimo inte, ti chu thakhat ka gasei ahin. Kum nga kum gup masang hin, houbung a hin, kei Christmas le kumthah committee a kei secretary kahin, ama hi chairman ahin. January vel a kilheng doh chu ahung in March, April a hi Christmas committee hi nei ding tam ahung tin. Jani a bei chun ka geldoh vung vung in. Ai, ka kihou non chu kam lai tai program sem ji um lou Christmas chu April ha tua Christmas program sem ji um lou in. Ka ngaito in. Ka gasei na chu dang ahipon. Apanmun a khohsah dan hi loupi kasah ahin. Apanmun a gel khoh dan dan chu. Hichan geiya chu panmun gel khoh mipa ahin. Alim a imu uvin. Amel jong hi mi hoitah ahin. Mi lentah, sa lentah, mi mel hoitah. Mi chingtah, mi phatah ahin. Ipa ve he hon het diu ahin. Mi chu langkhat a thi ni le chun a min alhangpi a min asei phat mong chu hithou ve ti ding khat chun aumin hijongle. Chuchu ahipon. Tuna ipau hi atahbeh mi pha mong mong khat ahin. Ahile ama hi Pathen he ahin. Ajou in secretary hon asei gam tauvin. ME box a pan nasatah a late insung ahin. Ka haimil mo tukum a hi Pathen in ka kho hi songgel hi Pathen in phatthei eiboh uvin. U le nao te ho ka jil le vei a ho, ja ding neo ka seidoh nom khat aumin. Tukum sunga hi, houbung sunga hi, soma khat pe hi, lakh khat a pat a chunglang pedoh hi, mi 18 ka um uve. Kidang tah ahin. Soma khat lakh khat val pedoh mi 18 ka um uvin. Hilai lah chu mi 11 na hi tunia ipau hi, ka pau, ipau hi pang ahi ti ka seidoh nom ahi. Hichan gei chu Pathen a dinga kitah mi lungmon um mama jeng mipa ahi ti hi mi hung khom a jouse ti ka het diuva pha dem tia ka gasei ahi. Mi palhing ahi dan a lekha imu uvin. Akum jong, kum 70, kum 80, Bible a sei jeh chu lhing ahi. Abana chate jong pasal jong numei jong anei a tuteu tampi mu in. Hitobang mipa lhing hi, mi hi, tam behseh ponte kati ahi. Tunia hi Pathen thu a jong lungmonpi aumin. Gam sonlal ding ahipon, vangam lut te ahin ti chu tahsan aume ti ka seidoh nom ahin. Tunia hi, ihetsau ahin, gal le tol neite ihiuvin, athi jongle phatcha kivui theilou tampi um u ahin, alom alom a kivui te ahitauvin, vui theilou tampi um nalai ahin. Hiche jouse ga nung vet leu hen. Ipau, it le jong leu hen, Pathen in phasah a hinkho chu ala ahi. Lungchimset a ijen na ho. Lungchimset a iboipi ho jeh chu. Ikilhamon uva. Hichan geiya kaboipi hi, hitia le hiti ta hile Pathen ama thu ahitai tia hi, ingap lhah thei diu jong hi, ipha mama inte ti ka gasei nom in ahi. Thi hi tahpi hijongle, in lum a ikivui thei uva, u le nao hijan i-op thei ho hi, ivang u apha e, ti langin la leu hen pha ding ham ti hi, atia insung mite ho ka gati nom hi hen lang. Bible mun khat isim katem. Thil ijakai din phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphu phat aumin, khutsa boldoh phat aume. Atha phat aumin, boldam phat jong aume. Phetlhah phat aumin, sahdoh phat aume. Kap phat aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Songse thang phat aumin, song lokhom phat jong aume. Chang 15 la gasim galkai kating. Tua um thil hi ana umsa ahitan. Ahung um kit ding jong chu aumsa mama ahi. Ga dunglai in katin, chang 1 langa chun, Jerusalem khopia David lengpa chapa thuhilpa thusei ahi. Tua i gasei u chu. Vadung jouse twikhanglen a alonglut soh kei in, ahivangin twikhanglen chu adim deh poi. Hiche tampi asei. Ahung um kit ding hi ana umsa ahitan, bol kit ding chu kibolsa ahitai. Hijeh chun nipi noiya hin imacha thil thah aumpoi. Pathen in thu sim u phatthei boh piu hen lang. Ka seinom na chu khat te ho. Tunia chang 4 na hin kap phat aumin nui phat jong aume. Ahi e, eiho insung maimai a thil lhung ahipoi. Eiho sanga khoh jo jo to jong tampi aume ti ka geldoh diuva nom kasah jeh a chu kahin sim ahin. Eihon athah ahi tiu jong hi ana umsa ahitai, Bible aseiyin. Hiche jouse chu kahin. Ipi pen chah tah chu eiho dinga aphachom le Pathen a dinga aphachom hitantem. Thil jouse ima aphachom lou, aphachom man panna bei, panna bei, panna bei tin Bible a aseiyin. Bible in achate Pathen in eihon ibol diuva adei hi, idam sung hin, ihin sung peh diuva, ihai lele peh diuva, ana itoh uva. Athu hi ipi ham, Bible in miching ati ho chu, adan thu gel a, adan thu khol a, adan thu jui ho, adan thu a nung ho chu, hiche ho chu Bible in miching ati ahi, ti hi Bible a aumin. Idam phat sung, ihin phat sunga, phat chomcha sunga hi, Pathen a dinga ipi iboldoh thei um am ti hi, tunia eiho jouse a dingin poimo e ti hi, chomkhat gasei khom u ahin, tunin ipauvin lungmon umtah in Pathen a lungchim chen in atongin. Aphatna tampi jong isei uvin, Pathen houbung sunga panlahna ho sei lungmon umpi mama jeng, vangam hung lhung hen lang Pathen miteng hung la jongle, ama hi vangam um tei inte ti hi ikinepnau ahi. Tunia nang le kei ipi iti ding ham ti joh ahi. Tunia iga seinom u khat jong ahin. La sempa hin hitin aseiyin achaina dinga, van khopi thilha ana phat le la hi sa jiuvin. Houbung la ho, la thah bu hi akisa jin. Akisa in. Akisa sa jeng in tin. Ahivanga thu ho kigel pa ji pon. La sempa chu hitin aseiyin. Van khopi vantil sang jalenna, mithengte che masa ngaichang toh chun van khopi noma chu ichen khom diu ahi. Mi lhagao mi ho hin Pathen toh ama kikah van khopi um ding dan ho alungmit a amu uva, la asem ho, isah ji ho hi gil kasa mama jengin. Akhopi chung chu sana em soh ahi. Pakai sem khopi thah noma chu iche diu ahi, ti hi mi lhagao mi hon ana sei u ahi. Tunia ipau hi, hilang jona chu che ahi. Hoilai ham, Pathen asemna khopi um ahi. Leiset a i um sung uva hi, Pathen Bible chun kholjin le khopem itiuvin. Kholjin le khopem iti uva, eiho chun tahsa a dingin nasatah a ikikhol uvin. Ahinla, Pathen in vang, nikho khat le hilai hi kholjin hi uva lai idalhah diu ahin, chunglanga ilhagao hinkho diu ikigel diu ahi ti hi, tunia iga seinom pen u ahi henlang, Bible chang khat chang ni sei ho, Pathen in ibon uva din phatthei eiboh peh jou henlang, sot a sei ding jong kago poi, chan chu hi intin, hiti hin bol utin thusapna hin nei ing kating, thusapna kahin nei jou phat le, lhahna la chu lamkai hon hol uvin lang, lhahna la isah jou phat ule, taona kahin man a le va pat a hi, houbung lamkai ho, pastor ho, upa ho masa intin, abana akong hong in tin, akong nunga hi inneite hin jui in tin, mipi ho ol in kitol u tin, lhanmol jong hi agamla poi, ol ol in cheu hitin, hitia hi ipau ngaitah lungdamsa hi ivui liam ding u hinte, ti hi kahin tem nom masa in ahi. Isopiu Pa L.S. Thongneh tahsa thina jeh in ngai lheh jong leu hen, hiche insunga hi um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bang in, lhana vui dingin hiche insunga konin keima Upa Naokhojang hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kalhadoh tan ahi. Mipi hon ama ngailutna le lhahna in ikhut jet lang cheh gah dom leu hen phante. Tuin la chu sao hitin, la chu lakhong bul hon hol uvin lang mipi hon ponin dingin sao hitin, la kichai phat le ken taona kahin man ahile, lhan langa dinga kitol diu hitante. Lungin kagel ten mo. Itih tah le gim kadalhang. Anom chu kamu dem. Akul nisa sanga vah jong. Nom chungnung, hoi chungnung. Akot jouse chutia chu em. Alamlen sana em. Ahon sung vah nom chungnung te. Hin thingin hoisah so. Chutabang khopi hoi nom chu. Mihem mit in mulou. Achungnung vana um ka Pau Pathen, nacha nasemsa tuni in Pakai, hilai insunga ka Pa, nangin pha nasah a hinkho nana chungchanga sopi u le nao mi hijat in ngailu a Pakai, op thei a vuidoh thei dinga phat pha neipeh ho jouse kagel uvin nakoma kipa thu kahin sei jo uvin ahi. O Pathen, tuni in kangaichat u hi thildang tampi um jongle Pakai, lungmonna lhamonna nanga konin kapoimo uvin kangaicha uvin Pakai. Insunga adalhah kanu ahi, nachate atute ho jouse ahin, insung miho, ngailu ho jouse, khosung miho kahiuvin Pakai. Koima lungmonna lhamonna kipe thei khatcha kaumpouvin. Lunggim hahsatna, khoisatna, ahilou lunghelna tampi katoh theinau jouse lah a Pakai, nang nalhagao in neiumpi uvin lang, lungmonna lhamonna neipe leu chun Pakai, nalungsetna kahin thum jo in ahi. O Pathen, nachate atute ho mun choma um ho jouse jong nalhagao theng in nangin khat cheh in umpi in lang, Pakai, ahing cheng ho kakimuto khom thei diu nikho le phat ho jong nangin neigonpeh jo diuvin nahenga katao jo uvin ahi. O Pathen, tuni in o ka Pau lungdamsa hi kilom tah a program ho neimansah uva neilhahdohsah ho hi kagel le loupi kasan, nakoma kipa thu kasei jo uvin ahi. Ajeh chu kagamsung ho boi in Pakai, boina chunga boina katoh theinau lah a neilungsetna ho hi Pakai seijou ahipon. Mabana jong Pakai, tua bana napa, ka pastor ho deitah a kona kapa hi hilai a kona hi kaputoh uva kavui diu ahin Pakai, nachapu jong nangin naman a, kakin ho dam le bitna neichaisah diuvin nahenga katao jo uvin ahi. O Pathen, keiho khat le khat lungmonna khatcha kakipe thei pouvin. Nanga kona bou lungmonna kanei diu ahi jeh in Pakai, o nanga kingap them theina lungthim neipeuvin. Hiche chu kangaichat pen u ahi jeh a Pakai, avel vel a nahenga katao ahi. E Pa, seikhel bolkhel kanei uleh neingaidam uvin tin, hicheng ho jouse chu ihuhhing Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. jet ahipoi. Ka kholjinna mun bou tonsot in hilou. Itia leiset thilha kei boi ding kahi. O ka tonsot in ding ken sa pan tange. Lungmitna ka gadot le o anom ding da. Che masa ngai cheng ho lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu mun a dia ei hung puitou diu nga jing a um kahi. Leiset na lei. Solchah Paul in, ajeh chu keima dingin hin hi Christa ahin, chule thi hi hamphatna ahi, atin ahi. Tuni nikho a leiset mihem a dinga thi hi lunghemna, puldouna, lungdon nikho hijongle Christa neiho, Jesu Christa tahsan a Pathen neiho a dinga chu thi hi, thi jong hi hamphatna ahi ti pa hi iga seidoh nom ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho a jong hin chulai a ipa u in eina molhem chan chung uva hin, insung mite hin, houbung mipi ahin, ama ahin, ei molhem chan pa ahin, Christa neiho a dinga hi hamsetna hilouvin hamphatna ahi ti pa hi iga seidoh uvin ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho hin ama tahsa kum hi Pathen in hiche leiset a dinga lhing le pha asah tah toh kilhon a, ama koma choldo dinga ana kou tah toh kilhon in, isopipa u Pa Alex Thongneh hi ngai lheh jongleu hen, tahsa a thina achunga, atahsa a chu alhun tah jeh in, umkhom thei ihi talou jeh in tuni nikho in, hiche lai mun a hin, keima Pastor Mangminthang in, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen min in, thokitna nikho ngah dingin hilai mun a hin kavui tan ahi. Nidang a pang lou a, lei khat alou ahi jeh in, Pathen henga taona hin nei katin, taona kahin nei jou a le, taona kahin nei jou a hile, mipi ho nache un tin natong ding ho hin, ho lol in, kitup tah in hin bol, ahin bol ding ahitai, ti pa chu in sei in tin, Pathen mina ivui u vetsahna in lei ilah u ahi. Pathen henga taona nei kate. Pakai Pathen, hingjing Pathen, van le leiset sempa Pathen, tuni nikho a chulai mun a hin kapau deitah in eina molhem channa chung uva Pakai, leiset mihem dang ho banga puldou a lungleng vai a vangse kisahna a hinkho mang lou a, nangma min jal a thi jong hi hamphatna a le kilhamonna a kanei thei jeh uvin namin theng kathangvah in ahi. Tuni nikho in leiset mihem kahi jeh uvin puldou le lungleng vai a umlou thei kahi pouvin. Hijongle Pakai, hiche kapuldouna le kalungleng vaina uva Pakai nangma in kinepna neipeh jeh uvin namin theng kathangvah in ahi. O Pakai Pathen, adalhah insung mite hon apuldouna uva nangman thahatna pen lang, mun chom chom a um sopi le u le nao ho ama ngaina a, ama lunghempi ho jouse aumna mun cheh a nangma in na Lhagao Theng umpina a chu hiti puldouna galte ho jou thei dinga, galkai thei dinga nangman thahatna pe dingin napanpina kathum e. Aman eidalhah nung uva atohphatna ho, athilpha bolna ho le Pakai agunchuna te ho hin, keihon ama kageldoh jing nau le ama kahet jing nauva, kakisipcha uva, Pakai keihon jong athilpha bol hi jom thei dinga nangma in a insung mite ahin, houbung mipi hin, khosung mipi, sah le lhanga sopi u le nao, angailu ho jouse navangboh dingin kataopeh in. Nangma umpina kachan uva, kapuldouna uva jong kinepna puma pul kadou thei u toh kilhon uva, kinepna nei puma, aman eidalhah nunga jong hi, hiche leiset hinkhoa hi, kinepna bei ho banga hinkho mang louva, kinepna nei ho banga hinkho mang thei dingin, kabonchauvin phatthei neiboh uvin tin, kinte ho lomtah le hoitah a kachai thei u toh kilhon a, nangma umpina jal a kipa thu kasei thei a kaum jeh in namin theng kathangvah in ahi. Nangma in kathumna kataona te ho neisanpeh uva, hiche lhanmun a kisaboi ho jong kisuhkhahna thei ho a kona naven a nangma naumpi a, kinte ho phatecha kilomtah a kaboldoh thei jeh in namin theng kathangvah in ahi. Kakikhen nung teng u jongle Pakai nangma neiumpi uvin. Aman eidalhah jongle nangma neiumpi jing e ti hejing puma, kapuldouna uva, kalunghemna uva, nangma a kon lhamonna kabonchauvin neiumpi uvin tin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalung khambanna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou kadip tam e lhandampu. Neisil thengin lhagaovin neipuiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalung khambanna dingin, nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamao kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun.